Apor abang itum paheno dun-elo. Si pini dak itum aphan nangchinghondun labangso amei along mei chari pon mei hem kehai. Anparta dak kachetong mondoli asar pen kechenglo, kudu asar pen kechenglo, department tin along kejapon abangphu lapen abangphli, pen dak kachetong kachinghon nepi nepo phurun, riso nimso aklem aphan, kadokave aphan lam thanthe aphan, nelitum ahin pen nanglitum aphan Christmas lapen ningkan kimi anparta kachesong kardom pajirlo, kardom. Lasi lam kethan ponji ta kaprek kethan ponpilo, athepi lam than ponpo, ansi pejut kokpo. Pirthe along ke ekai si kachesong jongsi avelo pulotangte, echethe si kachington ateng ason lo. Asonsi pirthe along ke aron mandetlo. Ilitum pangbar tame oso thi amahang nangtheklo pulotangte, halabangso oso ta ingchirlo, chulang ingchirlo pulotangte, api abang kopine sok sangle urabo pine sai keklem le sik bot si ta hala. Oso kong-er abang kachiru jongsi pasik bot vi pulotangte, achulang ke chulong er chetpo. Seta kangchir ahok detlo pulotangte laso oso kachiru pasik chetpo, pasik pipo ansi hala api abang ta sai keklem tongkok si aso aphan chulang si pipo. Kate si kachesong lo. Pine akar-i kopine kemang kedo, akehang pasik nangkok. Lasonsi non itum kedamtang an, punon kedamtang an pen itum isi lason kachesong kopi ahormu an itum kapangbarji aphan Manipur along alam sari itum pinpu bertiti. Manipur along laso AFSPA pu aron langno ajoine pen, ko-an le riso nimso atum aphan Indian Army atum kapathi pangtar, mek langno, mo langno lapu-an kechanlo, hala dak labangso ajoine pen inutvet asor do kachesong nangthurthu lo Irom Sharmila apor doso. Irom Sharmila apor doso ningkan 17 an chechepin kachesong. La ningkan 17 angbong ke anokan along pipe phone chok pensi alang ahormu lo si ketunglo. Lapu-an chesong chesong pen non pini arni labangso AFSPA pu aron langno ke pini arni ke dak North East angkang pen kebir tanglo non ke. Lasi isi kachesong pulotangte ajak ingjat tahai, seta ining keding lapen ining kethir abang dolo pulotangte mo isi ke chunvekji. Lapen ining abang kaiketa lirseng nangji, chunvekji, chokvekji, unvekji pu kamatha abang ke kaiketa thirthir nangji, hidup ke nangji. Lasi non long walk to justice pusi pulo, laso Karbi Anglong along pini arni chelang damlo pulotangte, ilitum aphan Karbi Anglong adang pusitame Kathar sar than dari kilo, neli la just phai lakha along census along than ako. Itum aphai lakha lapen census chelang damlo pulotangte ningkan 1951 ningkan ke ilitum pharo angbong pen bang konat mana aso atum aphai ke bang phivet pharo angbong si. Seta charli chalom atum kachinine pen bang konat mana hom pen un-an itum along ya along nanglutlo. Biha pebar keklem, boreng abasai keklem pen kechenglok longle, pherang sai ketiki, kadokave dak nanglut jamlo. 2011 aningkan an abang ke pharo angbong pen ili so Karbi aso atum ke bang phlikep ra phivet lo. Kadokave inglong ra chingrum det si bang phlikep ra phivet lo. Pulotangte achipin ke konat mana aso si dak nangpeng kata. Laso pensi bangso kambom jokta hangdunser abang le, ningdunser abang le, arja abang le, pulotangte non ningkan 30 ke itum ke chelang abang hangyang ko. Non pini arni inghan adong mane Bokajan apirthe, Bokajan apirthe ilitum arja damdunlo pulotangte itum chinipo. Hadak arja damdunlo pulotangte Karbi Anglong kali ma kalang ma, methang masi charju nangkok hadak arja damdunlo pulotangte. Lapu arni nangkok mane Karbi asarpimar pini ketok i, iyat inut theklongpo. Pu arni ke, arni nangkok mane inut Karbi puhut Karbi theklongpo lahelo. Anparke theklonglelo. Asonsi nangmanlo. Lasi laso amei ke ingdang kom, ingdang kompo. Apirthe lo mo ke pu Amri Chinthong pen ha neli toklok ilitum akhei kechelang abang thanglengpo. Anke non ilitum kedobom adet ke komatsi akhei ke-ong ma, halatum alamsi kekroi dun nangji pu tangte majority must be granted. Akhei ke-ong atum kopi ma kekroi, halaso alam kekroi dun nangpo. Ake-ong atum le bo-ak akelok pulo tangte ilitum ta bo-ak akelok pu dun nangkok pulo ke. Chokoi chokche na seta ongdung atum pima kipu halaso alam kekroi dun nangpo. Lahelo aron lo. Lasi ilitum akhei chongsi si ke-ong-e pulo tangte ilitum ke kevirlo. Lapen laso kevirji aphan